Beyler R25 yeni aldı arkadaşımız. Akrapovic egzoz var üzerinde. Komple headers'tan değil, katalizör iptali yapılmamış. Sesi çok böyle varla yok arasında çıkıyor, böyle çok beni tatmin etti açıkçası, öyle söyleyeyim yani. Çok çabuk tatmin olan bir insan değilim normalde. Volante sesi. Buraları yaktı kavurdu abi. Gayet güzel. Başarılı olmuş. Katalizör iptaline gerek yok bence de. Güzel. Böyle.